Халых палазы кӧп пала, ханға турары пір пала. Хаҷан даа сарнаҷаң саблығ тахпахчы, сарынҷы Анна Васильевна Курбижекова. Пӱӱн пу кӧгні чатхан хағып кӧглеп пирген пархы чеені Анастасия Янгулова. Анна Васильевна уғаа кӧп сарыннар, тахпахтар паза нымахтар пілген. Пӱӱл чонханған ырҷы, нымахча 105 час толарҷых. Аның пайрамнығ тӧреен кӱнінде пістің саблығ ырҷыларыбыс Анна Курбижекованы сағысха киріп, сарын-тахпахтарны толдырғаннар. Чалғыс талда чайлағлығбын, мең-мең кӧңгейек, хызыл талда хысталығбын, мең-мең кӧңгейек, чабал хойның чазығбын, мең-мең кӧңгейек, хозанахтың хойғыбын, мең-мең кӧңгейек, чалғыс талда чайлағлығбын, хызыл талда хысталығбын, чабал хойның чазығбын, хозанахтың хойғыбын, мең-мең. Хозанахтың ырын Анна Васильевна толдырҷаң ох. Ол Похта кіріс кип-чоохтаң алылған хозан пол парған поған арығның сыыды. Че сағамғы кӧгҷілер ол сарын-кӧглерні посха килістіре салып алчалар. Анзы ідӧк хомай нимес. А вот олар, кӧглер олар ниме, кӱрткӱнің, хозанахтың, хозанахтың кӧгі нимес чізе. Ол поған арығ хозан пол парғанда, мына ам пу уғаа ниме, Валентина Евгеньевна Майнагашева чоохтаан, ол мыны кӧріп, Похта кірісте, мин ағаа пас пиргем, ол хығырған, ол тиді, иң не толдыра вариант. Похта кірістің варианттары пар, а вот аңнарның, хустарның кӧглері чоғыл. А хайзылары пілбеҷең полар, ниме, анаң пу книга сыххан соонда мин ӧскем, Семён Прокопьевич Кадышев Похта кірісте пасхан ох пағайдың. Но анда мин аны хығырбаам. Анда чоғыл полар ол кӧглер. Валентина Евгеньевна ол чыындыл чығады андағы парча мені, фольклорды. Ол чоохтаан, и Виктор Яковлевич Бутанаев тоже теен, мына мындағ толдыра Похта кіріс чоғыл. Пасха чоннарның даа аразында пар пағайдың, ниме, кип-чоох Похта кіріс. Калмыктардың, Тува чирінде, алтайлардың чирінде Похта кіріс, ну, кӧп нимес пасха ли, Похта кіріс хайзы адап хайди ещё. А мындағ толдыра вариант чоғыл пағайдың. Альбина Васильевна, халғанҷы туста піди піс ӱлгер ӧмеде кӧрчебіс, я, алыптығ нымахтар, кип-чоохтар сығарчалар, идӧк Пётр Васильевичтің, Анна Васильевна чоохтаан нымахтарны, я, кип-чоохтарны, тахпахтар ырлапчалар пістің ӧмелерде, я, сарыннар. Ол сірерге хайди, кӧңніңерге? Мағаа кӧңніме кіреді, амды тус алыс парған чізе. Алнында кӧглеҷеңнер хайди, ам ол кӧглерді, тахпахтарды табырағарах кӧглеп тур. Хайди даа обработка идіп, ниме, интерпретировать полып, ниме турлар. Ну, тус алыс парған, ана хайди хомзыназың. Сах иди кӧгледі Ираида Захаровна, хайди тӧреен тахпахтар Ахпашева. Мин хайди оларды иди тыңнап ӧскем, анаң сары мин кӧңніме иң не кіреді, хайди, ниме, алыстырбин кӧглееннер. Ну, ам хайди хомзыназың, тус алыс тур. Анна Курбижекова эн парған хайҷылар хызы полған. Іҷезі Евдокия Дементьевна Кульбистееваның даа, пабазы Василий Егорович Курбижековтың даа саринаң ээліг хайҷыларнаң сабланғаннар. Анна Васильевнаның харындазы Пётр Курбижеков ідӧк ээліг хайҷы полған тіп чоохтидырлар. Анна Васильевна тӧреен 1913 чылда. Ниме, Пётр Васильевич тӧреен Пуғалар аалында, анаң олар кӧскеннер, ниме, Саралада, Сірелӱсте тӧреен Анна Васильевна. Анаң олар хайди даа чуртаҷаңнар, хайда Сӧӧттігде, Малый Сютикам. Ол кічіҷек аалҷах. Анаң Анна Васильевна Сӧӧтігде чуртапчатханнарда, анда ағырыбысхан. Име, улуғ аалҷы тіп, чёрная оспа хазахтап сӧлезе. А то улуғ аалҷы, пілдістіг нимес, хайдағ ағырығ. Анаң аннаңар уғаа тың ағырған. И пу чирге айланып, таң айлан полбас па, иҷезі-пабазы, име, пір неделя Худайға соғынғаннар. Тохтабин. Пірсі соғын турза, пірсі маңнанып, мал кӧріп, анаң аннаңар пірсі паза орназып, пірсі паланы кӧріп, Худайға соғынып, а пірсі маңнанып, име, хайынып, иптен, име, мал кӧріп. Анаң аннаңар иди неделя азыра, име, ізі чох чатхан, пілізі чох. Анаң аннаңар сухсабысхан, суғ пирістең. Но пу чирге айлан килген. Ан харағы чох пол парған. 4 частығдаң иди харағы чох полып, и палаларнаң хайди ойнир зе харағы чох пала. Но турада пір сай хайын турҷаң. Парча мині ит пілҷең. Анаң ээсі Пётр Васильевич 7 частығ полған. Чадыған уже хах тур. Мин ӱгрет, тиді, чадыған хағға. Анаң Пётр, Петя чізе. Позының сала хайди ӱгредерге пілбин тур кічіг оолах. Анаң позының салаларына Анна Васильевнаның, Нюраның чізе салаларын парғап, позы хайди иметсе мынызы. Анаң салазын позы тіпсе. Мынызы харағы чох пала хайди полар зе, харбап тур хылларды. Сен, Нюрка, тиді. Эме, абажылап харбап турзың чадығанны. Анна Васильевна кӧксі дее улуғ полбаан. Позы хылаңнама полған, эме, кічіҷек салаларын, эме, холда кічіҷек, а кічіҷек полғанның улама. А харындас, тиді, сен абажылап харбап турзың, позың ӱгрен. Анаң аннаңар хылларды тартхылап ӱгрен сыххан. Пастап, пастағы кӧг ӱгреніп алған, анда, эме, от сабаға паратхан, эме, хастар полған. Анда хызыллар чуртаан, хастар. Анна Васильевнаның арығ, че мӧҥ сӱнін арам пазылған кассета-дисктерде тыңнап аларға чарир. Олар туған-чағыннарында, кӧгҷілерде паза радио чыындызында халғаннар. Паза «Алтын тамырлар» чыындының хада сығарылған дискте парох. Ол Анна Васильевнаның хада тӧреен харындазы хайҷы-нымахчы Пётр Курбижековтың 100 чазына сыххан кинде сағын кӧгҷі чонға чахсы туза полча. Пирзең, пирдің, хағасха пазып хай пирдің. Хағасха пазып сиңбегенің, арыбин чадар хаҷан даа. А пеер кіргеннер, эме, кӧбізінде, ну, прайда, можно тигі пір сайда, Курбижековтардың кӧглері. Анна Васильевнаның мында кӧглері пар, Пётр Васильевичтің. Вот анаң дискнең хада, мына мында диск сыххан, дискте мында Анна Васильевнаның кӧглерін. Ол ӧме тӧстеп алған полған Налда. А вот ол ӧмені Гаврил Гаврилович Катажеков, эмеде, радио, телевидениеде анда тоғынғанда, ол оларды, эме, пасхан анда. Ол кӧглерін анаң пеер киргебіс. Хакасиядағы писательлер пірігізінің устағҷызы Альбина Васильевна Анна Васильевнаның туңмазы Евдокия Васильевнаның хызы. Кічігдең кӧгҷі, хайҷы нымахчыларны искен. Іди ол улуғларының кӧп тахпах кӧглерін пілче, илееде кип-чоохтар, алыптығ нымахтар сағыста ал чӧрче. Пу иирде ол ідӧк Анна Васильевнаның тахпағын сағысха киріп сал пирген. Ӧзені чирде суғ турза, кӱскӱде кирдің салтары. Ӧзені туда еп тутсам, ӧлер тыныма но тутпас. син ниме бе, отражаясь, стоит вода в низинах лишь. Я содержу дом, страдая, но вздох последний он не смягчит. Чазы чирлерде суғ чатса, часхы тигірдің салтары. Саблығ тахпахчының чайаачызы нымахтар, чоохтар, кип-чоохтар паза алыптығ нымахтар чох толдыра полбас. Анаң орысча Кера ӧзензер айланған. Хара мостаң тартызыбысхан хыс кізі. Алты-читі айланзып парған хара мосты хыс чахсызы кӧдір кил тастап. Адай-чалғабызар ханы чох, инек-сыстабызар нин чох иді тастап парыбысхан. Хан позырах атанды. Ӧліп тірілгенче парча аттар алғасхылап парыбысханча. Поэт паза писатель Галина Григорьевна Казачинова Анна Васильевнадаң «Хан Мирген» алыптығ нымахты пазып, чарыхха сығарған. Кӧп кӧгҷілер, хоос сӧс устары паза учёныйлар Анна Васильевнадаң кӧглер, кип-чоохтар, нымахтар пасханнар. Тархын істезігҷізі Виктор Яковлевич Бутанаев тізең, кӧрігҷілерге Анна Васильевнадаң пасхан пір кип-чоохты читір пирген. Анда хан кізі садығҷыдаң сурча осхас: «Ниме кирек сағаа ахча?» Пайзың. А тіпче, мағаа ахча кирек, ӧдізімні, вот, нандырарға, ӧдіске пирерге, паза чилге тастирға. А ноо нимедір ол? Ӧдізімні нандырарға, ол пабам-іҷемні азырирға кирек. Олар мині ӧскіргеннер. А ӧдіске пирерге, оолғымны ӧскірерге. Вот. А чилге тастирға тіпче, ипчіме пирерге тіпче. Вот андағ нимелерді, вот, мин дее пасхам ох. Ол аны чон таңнаҷаң, хайдағ ол андағ име піліске тартылҷаң. Ол пілҷең, хайдағ чирде, хайдағ сууда, вот, ӱстең, хайзы чирінде хайдағ палых полат. Палыхчылар анаң сурҷаң хайзы. Аны піл турлар, пу чирде мындағ палых, пил хайда болады, хайдағ чирде хайдағ аң болады, кізімнең уғаа таң олға аның име, хайди тигі, память уғаа яхсы полған. Ол хайдағ име иссе, пірдее ундутпаҷаң. Пірее чирде хайдағ кізі кӧглезе, улуғлар ба, ол аны сразу пазына сиип парҷаң. Пірдее нимені ундутпаҷаң. Ол ӱреен 78 частығ, а ээзі полған аның мына, хайдағ, 70-тең дее артых. Позы анда Ташкентте полғанда Брайльнең пазаға хығырарға ӱгреніп алған. Анаң кӧглер Алексей Васильевичнең кӧп пас салғаннар олар, нота кир салғаннар кӧп. Ол кӧглерді пиргеннер, ікі папка полған хызыл, анда тахпахтары, кӧглері. Нина Викторовна Катаева пиргеннер, сборник сығарам тіп. И Георгий Иванович Челбораковха пиргеннер ох. Ікі тӧӧй папка полған. Алексей Васильевич уғаа андағ скрупулёзный кізі полған. Ікі вариант иткен, ікі хызыл папка. Ол ікізін дее иди пир салғаннар, а пірсі дее сборник сығарбааннар. Аның кӧглерін. Сіреліг ӱс суғ сарынның сӧстерін паза кӧӧн Анна Васильевна Курбижекова Алексей Васильевич Янгуловнаң хада пасхан. Алексей Васильевич — чуртастағы нанҷызы, ол тустарда духовнай семинарияны тоосхан кізі, пӧзік ӱгредігліг, ноталар піліп, сарыннарны нота пасчаң полған. Аннаңар Анна Васильевнаның кӧп сарын-тахпах кӧглері нота пазылып халған. Мин аны таңнаҷаңмын, харахтығ кізі, харағы чох, име, ипчізі, хайди аны тут пілҷең ме, хайди пілҷең, а оларды, име, палғастырҷаң, олардың пір кирек творчество тәнҷізі, хайди тадарлап, таланнары. Олардың тӧӧй полған, анаң сығара олар иди тудынсып, чӧленсіп, иди чуртаҷаңнар. Вот Алексей Васильевичті кізі ӧдір салған, ӧдірбеен полза олар, ох, аның хазығы пик полған, Алексей Васильевич арағы пірдее іспеҷең, хайдағ полза тамахты чібеҷең, хайди ам тадарлап, неме, хазых тутхан чізе, здоровый образ жизни, иди хазахтап сӧлезе. Ана андағ полған, име, огород неме тамағын одыртып, кӧп одыртып, иди огород тамағынаң азыранҷаңнар. Име, уғаа тоғысчыл кізі полған. Ну вот, иди анда, иди олар иккізі иди килізіп, иди ӱр чуртааннар. Анна Васильевнаның ӱніне чир-суғҷылары хынғаннар. Сағамғы кӧгҷілер ідӧк аның сарын-кӧглерін хынып толдырчалар. Пайрамнығ хумартхы иирде «Ӱлгер», «Ханзын» паза «Айланыс» ӧмелер араласханнар. Алынҷа ырҷылар тахпахтар толдырғаннар ох. Оларның аразында Альбина Васильевна ырҷы Ираида Ахпашеваны мының алнындағы кӧгҷілер чіли амғы тусха килістіре алыстырбин толдырча тіп махтап пирген. Пірсінде палыхтап чӧріп кӧлде пай Петунчаға тудур салтыр абахай хыс. Петунча абахай хысты хаңааға таарлап алып, чайлағына апар чадыр пай хайдағ. Амды ол хыс хомзынып, піди кӧглеп салтыр піске. Лапин малларын позы арығлап-сурлап чӧрчедір ба хайдағ. Абахай хыс кізінің турада хайынып чіҷең нимелері полза, азыран турлар. Анна Васильевна Курбижекованың 105 чазына чарыдылған иирде саблығ тахпахчы-нымахчының чайаачызына хынчатхан улус ідӧк чииттер чыылған. Туған-чағыннары Анна Васильевнаның ырлары, тахпахтары толдырылчатханына ӧрінчелер. Паза Анна Васильевнаны чылығ сӧстернең сағысха кирчелер. Анда концерттер удаа поларҷохтар чізе. Анна Васильевнаны сағынып килгем чізе пу концертке. Ну, яхсы, яхсы сағыштаң парадым. Яхсы концерт полған. Хайдағ Анна Васильевна позы чарых, ачых-чарых кізі полған, концертте андағох кӧп артисттер араласханнар. Анызы чӱрекке яхсы. Анна Васильевнаның сарыннарын, и хайди ол хол, пусты хол, харағы чох піске. Минің 50 час толғанда, піди тӧреен кӱніме сыйлап пирген кружоктар, піди кровать алнында позып алған, піди харах чох полған. И прай хозы чізе, хызыл, ах, разноцветный, прай ӧтіре піди. Пісте пір неделя чуртаан, піс аның сарыннарын искебіс, аның ойнаанын искебіс, кӧмес запись иткебіс. И уғаа мағат, прямо голос уғаа мағат полған. Піс аның сарыннарын искебіс, позы даа ӧрінген пісте, піске килген ӱчӱн, потому что ол анда, ниме, дом престарелыхта скучно полған. А пісте ол, ниме, аймах чуртас, ниме иділгенде, матап ӧрінген. Аның сарыннары піди пичелге кірчетсең, кӧңнің хайда кӧдір пирер піди, кӧдір пирер. Алай піди аның сарыннары піди ырчы сағыста даа чох, піди харах чазың толи халар піди. Ча фронтовой, гражданский фронтовой сарыннарды, прай сарыннарды чатханнаң ойнап піди сарнаҷаң піди. Піди. Валераның мамазы хазых полған, ну, баба Таня тіҷең. Ікӧлең сарнаҷаңнар піди. Олар ікӧлең сарнаҷаңнар. Анна Васильевна харағы даа чох полғанда, туғаннарына хынҷаң, туғаннарының аразында харахтығ кізі ішлеп чӧрҷең. Автобуснаң нағысхан иди, эме, аның тросточказы полған андағ, эме, алюминиевый. Мин кічіг полғанда аны кӧрҷеңмін, піске килҷең удаа. Эме, туғаннарының аразында, кӧрбелернің аразында чӧрҷең ол. Хынҷаң чӱрегі, аннаң даа парча туғаннар хынҷаңнар. Пістің чонда илееде тахпахчылар пар. Че Анна Васильевна Курбижекова позының чайаачызынаң піске хызылларның кӧглерін читір пирген. Уғаа сіліг, киркестіг кӧглерні сағамғы туста даа тиксі хакас чоны истерге хынча. Пӱӱнгі саблығ ырҷыларыбыс оларны толдырчатханда, олар чітпестер паза пазағы тӧлге чидерлер. Иди Анна Васильевна Курбижекова Хакасияның кӧг культуразына улуғ хозым ит салған.